Kuperjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap manusia e sisada-sada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarena." Jenari ijadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana. Asa si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6, nina, "Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Yesus, sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Yesus nina, 'Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?' Erjabap Jesus, 'Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si Nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si Nepasa e, "Erkiteken si enda, itadingken si dilaki man nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kupa kam si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen. Dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kepaksa, pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kupa kam si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu, mehake, pekena-kena jabundu, pemetikndu sebo arah daran bagi ngayamken buk, make barang emas, uisken uis mejile, tapi manusia si ibasa ate alu pemetikna si la ermasa-masa, e me kap ate lemah dingen ukur sabar, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana, ersadalah ukurndu kerina i bas pesayang ras keleng ate, man senina i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah, sebab kerna si e me kam idilo, gelah tua jadi sikerajangenndu, terlebih tambahi kerina e ate keleng, e me kap pengerakup kesertaan. Dame Kristus erkuasalah i bas atendu, janah takai ibahan kam ia alu kata ntah alu perbahanen. Bahan e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu, gelah peganci-ganci kam duana, melasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si jemaken tan. Kam bismillah. Aku, si Iman Dores Permana Barus, muat kam si Mairani Budi Tarigan jadi ndeharangku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan jagai kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Aku si Mairani Budi Tarigan, muat kam Iman Dores Permana Barus jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe sakit, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan jaga kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, si Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ras kita ertoto kita. Meriah malem ukur kami, Tuhan, i bas paksa enda. Enggo ibegiken kami perpadanen anak kekelengen kami, Iman Doris Permana Barus ras Mairani Beru Tarigan. I bas ia, Tuhan, mengketi perjabunna si mbaru i doni enda, Tuhan. Erpengarapen kami man baNdu, tole Kam si ngajari anak kami enda, tole Kam si mereken kekelengenNdu si mbelin ku tengah-tengah jabuna, Tuhan, gelah banci i bas kerina kegeluhenna si terjadi, ngasup ia tetap nggeluh si ajar-ajaren, nggeluh si keleng-kelengen i bas perkuah ras keleng ateNdu. Ajarindu pe ia i bas pendahinna, Tuhan. Ajarindu ia i bas ngaturken jabuna, Tuhan. Berekenndu tole kepentaren man bana. Urapindu jabu si mbaru enda alu kuasa Kesah Si Badia, gelah jabu enda ngasup jadi sira ras terang i bas doni enda. Pasu-pasundu jabu enda, Tuhan. Kam tetap si mereken pupus dilaki ras diberu ku tengah-tengah jabu enda. Tole Kam si mereken kesangapen nggeluh i tengah-tengah jabu enda. Gelah banci meriah malem ukurna pe, Tuhan, tuhu-tuhu idatna i tengah-tengah kegeluhen jabuna. Pasu-pasundu anak kami enda, Tuhan. Ajarindu ia, gelah banci i bas ngaturken jabuna tetap ipujina ras ipatuhina kerina perentah-perentahNdu. Bage pe orang tua pengkepar ras perpulungen, Tuhan, i bas pemegiken perpadanen anak kekelengen kami. Pasu-pasundu pe kami kerina i bas keriahen ukur kami. Ajarindu pe kami gelah malem meriah ukur kami, guna banci kami tetap ertoto nandangi jabu si mbaru enda, gelah jabu si mbaru enda tuhu-tuhu keleng ateNdu simpar ku tengah-tengah jabu enda. Ajarindu kami, Tuhan, pasu-pasundu jabu kekelengen kami enda. Reh kami bas gelar Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mairani Beru Tarigan gelar aku, kupakeken cincin enda ku jari manisndu. Aloken enda sebagai tanda kesetian ras keleng ateku i bas Tuhan man bandu. Iman Doris Permana, kupakeken cincin enda ku jari manismu, aloken enda sebagai tanda kesetian Kata Dibata, i bas kam nehken tanda keleng atendu, banci cincin si enggo sernenndu. Dibata sundul pengarapen, ialah demi kam alu keriahen ras kepalemen ate. Erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia, reh tambahna pengarapenndu man baNa. Amin.